Lamani shot naga na kisa. Lama hamya. Thang da mano. He, morom gari. Iko mo bo kwpla kwpla na. Saka tike naithok do, bebak pajak. Oh mayo. Iko morok bo pabai kha. Tin rok. Iko mono Dariyathal kami sopai kha chwng. Iko chwng sokpai kha. O khoroktham chwrai rokno naina hinwi phaikha iko tin. Yang khaksa dige paiya kho. Iko. Chwng thangwi tongo iko. Tabuk. Naina hinwi phaikha. Khoroktham chwrai rokno iko. Iko tin hamya. Ha? Tei bwswk din nangno? Thanglai sinai, iko. Thanglai sinai, tabuk. Bo bai kaklai sinai. Bo bai kaklai sinai chwng tabuk. Bwskangni salo ukulok iko bwsa tongo. Teisa malai phinai, teisa Kaitorni hamari bai chwngno, bono twi dului chwngno lama phunuknai. Hambai, do, thangkha chwng. Kunu kwrwi ani yago hai phano ang phainani hinwi, ani yago munsa kwrwi hai phano jono kaisa wngko rina hwnmani, rina hwnwi chongkha ta ang mo bag ni omo norok nini mwnai bai khe, khoroktham norok jono kaisa. Omo bag do, norok ro use khai mano. Hwnkhe ang iko mo wngkha okrano rignai rina hwnwi chuk phaimani, rignai kaisa, risa kaisa, hwnkhe nini mwnai songno jono kaisa risa, hwnkhe aswkno ta ani hamjakmani ma rita, tei buphuru jani ang ma phaino siya. Hwnkhe abono no kha bai rikha, yachak di abono do. Borok. Phaidi khe chwng tabuk bukhuk khoroksani khuktwi silai hwno chwng tini o jaga o phai sokphaijak Dariyathal kami o TMB News and Entertainment Channel ni coverage norok nai tongo ground report thangnai sal kisa swkang cyclone phaimani yagulo bobo kahai Tiprasa rokni haino se kwpal hamya o jora o no teibo talkwa pilanda o thepung kwthwng kwlai twi khe kwlang thangkha o jora o. Chwng swnglainai bukhukno, nini sinimung kisa rwgadi. Ani bumung khe Ibana Debbarma. Kami? Daira Athal. Dariyathal. Nini babani mung? Subroto Debbarma. Nini amani bumung? Supriya Debbarma. Kami khai Dariyathal na? Tam khai tongsa? Porimung porimani go, babo kwrwi khe hwnkhe ba, porinai kwrwi khe hwnkhe ba, haikhe tong tong kha ta. Bo class jora porikha? Class 9 jora. Hwnkhe nini babu tangwi thwikha? Kisa sori rok hamya hwnkha hwnkhe ba, abo kha ta. Nini ma khe? Ma hwnkha hwnkhe ma bo cancer wngwi abo kha ta. Hwnkhe nini babu, nini ma thwimani yagulo norok sabo bai tonglaikha? Babu bai tongo. Babu hwnkhe tai nana tongo ta. Hwnkhe nini nana to tongkho? Nana 2000, abo. Hwnkhe tabuk norok sabo sabo tong nokni nukhungo? Chwng tinjon no tongo. Tinjon no sabo sabo? Ani kwkwi bai ta. Borokni bumung rok khe tamo? Payal Debbarma hwnkhe tai Rinku Debbarma. Hwnkhe nwng khe jotono okra? Acha. Thangnai sal kisa swkang cyclone phaimani bai norokni tam tam problem wngkha? Wngkha tin rok pabai kha hwnkhe tei je chana nwngnani rok watwi rok kwlai bai kha hwnkhe haikhe nosto rok wng thangbai kha ta. Chana nwngnani tam tam tongmani aphuru? Wngkha mairum rok hwnkhe tei som rok moso rok abo twi rok si thangbai kha ta. O nok norok achaimani yagulo da swnamjak naki achaimani swkang norok? Chwng achai san swkang swnamjak. Acha, acha. Nini mani kami khe? Herma. Herma. Nini babuni kami khe? Dairao. Orono? Tabuk kok wngkha, nini ma bo thwikha, nini baba bo thwikha, lukurok nokni koktwma khwnaui belai kheno kha khamjak baikha. Hwnkhe actually kha khamkha to kha khamkha no, phiya tabuk norok lukurokni thani o norokni nangkukmani demand rok tamo tong? Government to je mansak rwnai no, haiphano lukuni thani o tamo sanmung tong nokni? Tabuk nok hwnkhe nok rok to abo kha, haiphano tei kaisa nok rok nang kho ta, omo to buphuru jani tamni wng thang saimaya bwle. Nwng jotoni se okra hwnkhe nini tei nahanujwk song khai bo class o poribai? Class 8 o masa, 7 o masa. Poriya tongkho? Poriliya borok bo? Hwnkhe tamo lukurokni thani bo twi kahai nwng nokni koimung tong? Borokni bumung rok khe tamo? Payal Debbarma hwnkhe tei Rinku Debbarma. Hwnkhe nwng khe jotono okra? Acha. Thangnai sal kisa swkang cyclone phaimani bai norokni tam tam problem wngkha? Wngkha tin rok pabai kha hwnkhe tei je chana nwngnani rok watwi rok kwlaibai kha hwnkhe haikheno nosto rok wng thangbai kha ta. Chana nwngnani tam tamo tongmani aphuru? Wngkha mairum rok hwnkhe tei som rok moso rok obo twi rok si thangbai kha ta. O nok norok achaimani yagulo da swnamjak naki achaimani swkang norok? Chwng achai san swkang swnamjak. Acha, acha. Nini mani kami khe? Herma. Herma. Nini babuni kami khe? Dairao. Orono? Tabuk kok wngkha, nini ma bo thwikha, nini baba bo thwikha, lukurok nokni koktwma khwnaui belai kheno kha khamjak baikha. Hwnkhe actually kha khamkha to kha khamkha no, phiya tabuk norok lukurokni thani o norokni nangkukmani demand rok tamo tong? Government to je mansak rwnai no, haiphano lukuni thani o tamo sanmung tong nokni? Tabuk nok hwnkhe nok rok to abo kha, haiphano tei kaisa nok rok nang kho ta, omo to buphuru jani tamni wng thang saimaya bwle. Nwng jotoni se okra hwnkhe nini tei nahanujwk song khai bo class o poribai? Class 8 o masa, 7 o masa. Poriya tongkho? Poriliya borok bo? Hwnkhe tamo lukurokni thani bo twi kahai nwng nokni koimung tongnai? Mane ani kwkwi mangnwi no ang kisa pori rwna muchung phiro ta. Nwng khai? Ang bo porina hwn bono. Mane porina to muchung phiro, haiphano borok porikha hwnkhe to nogo kebo tongnai tong glak hwnkhe nogo no ma bo sinai ta. Hai dikhe o amchaini no khoroksa bukhukni khuktwi khwnalaino. O jagao borok tamgwi phaikha, actual ground report tamo tong. Hwnkhe bukhuk puila nini sinimung kisa rwdi. Ani mung hwnkhe Nilima Debbarma. Kami boro? Ani kami to orono Dariyathol para. O jagao phaiwi o nukhungo nwng tamo nuk phaikha sagra? Puila swkang hwnkha hwnkhe ang to ani o parani hwnkhe ang hamjwk. Ang Khowai-o tongo. Khoroksa ang private job khlai tongo. Hinkhe 23 tarikni horo. Aphuru o kothor kwlai bebak nok pai thang baikha. March ni 23 o. Hinkhe kothor kwlai pai thang baikha hinkhe ang loge loge phai manliya. Ang wngkha 25 tarikgo phaikha. Phai nuk phaikha je ani nok rok bo jotono kwpla. Hinkhe pajak joto twi rok sijak. Hinkhe ang mane khub Bubagrani Warriors group bo ano ani iko madam plus ani dol bo ano add khaijak agini simino. Hingkha hinkhe bukhuk Alma. Hingkha hinkhe bono ang share khaikha. Bono ang nana kwlaio. Relation o khaikhe ang nana phano bo sikli hinwi ang bono bai nungo ta. Hinkhe ang sakha, "Nana, iyo bai, bahai wngno mane chini bebak no ses wng thang baikha para. Chwng bo to government job rok kebo khlaiya." Hingkha hinkhe abo hai khlaiwi bo ang picture rok rohorkha chini o jaga rokni tei o nokhungo phaikha. Borok ani relation o kaito ani mane bwprangjwk songno kwlaio aswk okya phano i parani taiko. Hingkha hinkhe nugwi phai belai khe ang kha khamkha mo ang tam khlainai tam khlaiya. Nije no se samlogwi manya abo hai ta. Hinkhe bo bai share khaimani yagulo bo Facebook o bini personal account o post rok riwi chini khoroksa Bangalore ni Tiprasa chini iyo ta, takhuk, borom gwnang takhuk Dinesh Debbarma. Bo o kokno khnaui, Belai khe kha khamjakha. Hinkhe bo kha khamjagwi bo bai kwnwi, bukhuk yo borom gwnangjwk bai Alma bai kwnwi, mane borok bai chwng conference o kok salaikha. Hinkhe bo sao direct ani account o rang dai rohornai 20,000. Bo ano sao bwswk bwswk nangno nwng sadi bukhuk, mane nwng o nokni bwswk. Ang to aswk wngko buya, carpenter buya je ang mono bebak measure khai sai mannai. Hinkhe ang bono haino onumano sai rwkha 20,000 rok nwng rohorkhai motamuti cover le wngano. Hinkhe bo 20,000 rohorkha puila swkangno. Hinkhe ang belai khe kirima hai bo wngkha because personal account o rohoro. Rang to amount to mane kisa thung kwbang thung buini rang. Kwcharo ang to kunu party bai bo aswk link kwrwi, ahaino sadharon kaisa private job khai chai tongjaknai se. Hinkhe ba phaiya koi nwng je poor and needy, jotoni nini kamini, jotoni kwrwi nwng tamo sabno uansuk, abono no nwng rwdi hinwi bo saka. Hinkhe ang uansukha je borok le kaka bo iko nukhungni kaka bo yakarwi kwlangmani prai 3 theke 4 mas wngwi tongo bongno. Kaki to ang hamjwk phaina swkang se thwikha bo. Hinkhe abo hairok nugwi akoi khairogwi borokno jotoni slai nangkuknai hinwi ang uansugwi borokni bagwi je dino bo rang send khaikha, o dino no ang already mane mistri rok 4000 sano. Borok sao, samung tangnai rok bo chini parani buprang no ta. Hinkhe bo sao, "Basui buini oro to 5000 rok nao, hinkhe ang norok ano, iyo, 4000 hinkhe na khlai rwnai," hinkhe 18,000 rokni tin nakha. Hinkhe nawi akoi iko joto kisu wngkhe teisa chini takhuk Dinesh saka, "Nwng jodi kulok ya khai teisa ang rang rohor phinai." Hinkhe ang mane o wngkoni bisingtwi ang jotono no message rina muchungo chini Tripura hasteni borok rokno bo tini takhuk Dinesh hai aswksa kha kuar tei kha kotor bo borok rokno mane kwrwi hinwi khwnamani yagulo blindly kaisa borokno chubanani, obo to o ganani kok ya. Hinkhe ang uansugo ta bono ang belai khe hambai ma rio tei bono nugwi chwng bebakno swrwngnani dorkar. Chwng jotono kwrwi, kebo phano kwrwi, mane gwnang hinwi kwrwi. Chwng chini Tripura hao to chwng employee rok phano se onek kosto khai cholio, chwng borok ba aswk chini to tabuk sana thangkhe first generation se chwng kisa chugo abo hai. Tin bumani paiya wng tongmani karon tamo? Tin bumani paiya wngwi tongkha, hinkhe ang no bono thik thik khe measurement rok khaiya khe rohorwi manliya. Hinkhe tini tei waisa 1600 something ni tin pai tukha. Hinkhe tabuk borok teisa side o kam chengnai. Hinkhe chini mane takhuk Dinesh hinkhe saka je nangmani rohornai. Abo hai hinwi ta. Hinkhe finally lukurokno nai tongnairokno tamo kok kwcharna muchung bini bagwi? Bini bagwi, okay. Bongni bagwi khe ang ta kwcharna muchungo, nok to do, kuno rokom pai rikha. Kintu sana thangkha hwnkhe mwtwi nok rogo to tabuk kebo se tongya do hani nok. Hwnkhe hai phano tongdrup jotono pai rikha. Kintu bong borok to tabuk jotono sana thangkhe drop out. Mane borok kaisa class 7 jora poriwi yakarkha, tei khoroksa class 8. Tini lukurok nokno o jaga phaiwi je kisa misa chubachu rw phaimani, abo borok sabo tei tamo wngwi norokno chubachu rw phaikha, kisa sadi. Borok bo yang buma buphang kwrwi wngnai, nok huk kwrwi ba, hwnkhe sajo rw phaijak kha kisa. Acha. Tamo wng lai kha ba? Kotor phainai, nok huk kwrwi kha, buma buphang kwrwi ba, hwnkhe swngbai no twi ma tong kha ta. Buma buphang biyang thangbai kha? Thwibai kha. Thwi thangbai kha? Pura thwibai kha? Okay, o kami? Daira. Ha? Dairathol. Dairathol. Post office khai? Ramnagar. Okay. Hwnkhe constituency tamo? Bidhan Sabha? Chorilam. Chorilam. Okay, thik ase. Nini bumung khai? Kantomoni. Ha? Kantomoni. Debbarma da? Debbarma. Okay, thik ase. Ang puilano nini sinimung kisa rwdi kaka. O, ani mung khe Sukumar Debbarma.